Bir Hukuki Hakların programından merhaba. Türk Medeni Kanunu madde 164, Taksim 4, 3 yıl ayrı yaşama nedeniyle açılan boşanma davasını düzenlemiştir. Bu kanun maddesi ile düzenlenen boşanma davasında ön şart olarak eşlerden birinin boşanma davası açmış olması ve bu davanın mahkeme tarafından reddolunmuş olması gerekir. Yani reddedilmiş ve kesinleşmiş bir mahkeme kararı mevcut değilse, eşlerin yıllarca ayrı yaşamış olmasının bu kanun maddesi açısından bir önemi yoktur. Reddedilen boşanma davasının herhangi bir boşanma davası sebebiyle açılmış olması yeterlidir. Özel bir boşanma sebebi aranmamaktadır. Maddede belirtilen ikinci şart ise reddedilen boşanma davası kararının kesinleşmesinden sonra eşlerin 3 yıl boyunca her ne sebeple olursa olsun ortak hayatın kurulmamış olmasıdır. Yani eşler aynı konutta bir arada sürekli yaşayamamış olmalıdır. Ara ara eşlerin bir araya gelmiş olması önem arz etmez. Çünkü bu 3 yıl içerisinde eşler birlikteliği sağlamaya çalışmış olabilirler. Fakat bu çabaları sonuçsuz kalmış ve süreklilik arz etmemişse bu maddeye dayanarak boşanma davası açabilirler. Üçüncü ve son şart olarak da 3 yıl ortak hayat kurulamadıktan sonra bu maddeye dayanarak boşanma davasının açılması gerekmektedir. Daha önce açılan davada davacı ya da davalı olmanın yahut kusurlu ya da kusursuz olmanın bir önemi yoktur. Eşlerden biri bu maddeye dayanarak dava açmış ise artık hakim boşanmaya karar vermek zorundadır. Hakimin bu konuda takdir yetkisi yoktur. Yeter ki taraflar 3 yıl boyunca bir araya gelemediklerini, ortak hayatı kuramadıklarını ispat etsinler. Bazen müvekkillerim yanıma gelerek şunu demektedirler. Ben eşimden 3 yıldır ayrı yaşıyorum. Bu boşanmamız için yeterlidir. Tek celsede bu sebebe dayanarak boşanmak istiyorum. Evet, halk arasında 3 yıl ayrı yaşayanın boşanma davası hemen sonuçlanır diye bir kanı vardır. Kanunun ön koşulu halk arasında pek bilinmemektedir. Ön koşul derken az önce belirttiğim gibi daha önce bir boşanma davasının açılıp mahkeme tarafından reddedilip karar taraflarca kesinleştirilir ise 3 yıl ayrı yaşama sebebiyle boşanma davası açılabilir. Bundan aylar önce benden danışmanlık isteyen bir takipçim ön koşul olan boşanma davasını açmış. Hatta bu davayı vekil tutarak yani avukat aracılığıyla açmış ve dava reddolunmuş. Aradan 3 yıl geçmiş ve 3 yıl ayrı kalma nedeniyle tekrar boşanma davası açmış. Fakat dava ilk açılan boşanma davasının vekil tarafından kesinleştirilmemesi sebebiyle reddolunmuştur. Belki aranızda davayı kesinleştirmek nedir, avukat hanım diye soranlar olacaktır. Davanın kesinleştirilmesi demek, dava kabul de olsa, red de olsa, avukatınızın ya da sizin gerekçeli mahkeme kararını tebligata çıkarıp kesinleştirmesi gerekir. Kesinleştirme olmadan o dava sonuçlanmış sayılmaz. O dava yarım kalmış olur. 3 yıl ayrı kalma sebebiyle dava açabilmek için daha önce açılmış davanın reddolunarak kesinleştirilmiş olması gerekir. Bu hususa çok dikkat etmemiz gerekir. Aksi takdirde boşu boşuna 3 yıl beklemiş olursunuz. Programımı burada bitiriyorum. Mutlu evlilikleriniz olması dileğiyle, hoşça kalın, adalet ile kalın.